Salam alaikum. On va continuer la formation concernant l'animateur HSE et nous arrive dans le module numéro 2 concernant les casques. Donc nous sommes dans le module رقم 2 اللي غادي نتناقشوا فيه على les casques و quels sont les types de casques اللي خصهم يكونوا في لي شونتي. دونك ديما في لي شونتي كنشوفوا بزاف لي كولور تاع لي كاسك، كنشوفوا كاسك زرق، كنشوفوا كاسك حمار، كاسك صفار، كاسك زرق هكا. شنو كيعني كل لون وحتى لي كومبوزون. دونك لي كومبوزون ديال شاك كولور ديال شاك لي كومبوزون ديال لي كاسك شنو خص يكون فيه. خص يكون فيه لي سانتور، خص يكون فيه جيلي، خص يكون فيه هكا. دونك تنشوف لي كومبوزون ديال لي كاسك. Donc, premièrement, on va commencer par un remerciement de le centre d'IANA qui est pour le développement des vidéos. Donc, les casques. Dans les chantiers, on va trouver des panneaux concernant le port des casques obligatoires ou bien mettre les casques obligatoires. Les panneaux qui sont dans la partie de la signalisation, il est obligatoire pour les chantiers. Et les panneaux comme des étiquettes ولا بحال شي ليزبيات يكون مع كتكون بينك وبين لي زوفري اللي كتوبليجي بها لي زوفري باش يديروا لي كاسك. دونك بريزونطاسيون un casque de chantier est composé de différents éléments dont la calotte, le cornet et le jugulaire. Il est indispensable pour protéger sa tête. Donc le rôle تاع le casque هو protéger la tête. الدور تاع le casque هو انه يحمي الراس ديال l'ouvrier. Dans cet article, nous allons étudier les critères à prendre en compte pour choisir un casque approprié son environnement de travail. حنا غادي نحاول نتناقشوا على شنو هما المعايير اللي خصني نعتمد عليها باش نختار واحد لو كاسك لواحد الخدمه. مثلا الناس ديال الكفراج والناس ديال الفرياج والناس ديال لو بيطون والناس تاع التيراسمون، كل واحد خصو يكون عنده واحد لو تيب ديال التيراسمون وانا خصني نختار لهم النوع ديال الكاسك. دونك اول حاجه خص يعرفها لانيماتور اش اس او هو شنو هما لي كومبوزون، شنو هما المكونات تاع الكاسك. quels sont les composants d'un casque. donc premièrement كاين لو كالوت هو هذا نسميوه لو كالوت، غتشوفوه في الكاسك الفوق il s'appelle لو كالوت. ابري كنشوفوا هذا كيتسمى لو كواف افيك سونغل دامورتيسمون. هذا ممكن نسميه بحال شي هيكل ولا بحال شي هيكل تقريبا ديال الكاسك ولا عمود فقري ديال الكاسك. هذا كيتسمى سير نيكو. وهذا تور دو لا تيت كيدور على الراس، تور دو لا تيت. ابخي هذا كامل كيتسموا لي زورمي، بحال شي سمطه غتشدك ولا غتشد الراس بور كو داك الكاسك سوغا ستابل. وهادو كيتسموا لي جوغولير، هادو بحال شي سانتور غتشدها بالراس تاعك باش غتفيكسي هذاك لو كاسك. دونك il est très important de savoir les composants تاع لي كاسك. ضروري الانيماتور اش اس او انه يعرف لي كومبوزون تاع لي كاسك ويعرف كيفاش يخدم بهم. غادي نتناقشوا على لي كومبوزون تاع لي كاسك. دونك les casques doivent avoir un double rôle d'antipénétration et d'amortissement. Un casque de sécurité se compose d'un calotte, donc je fais le calotte d'un calotte et d'une coiffe. On coiffe le voilà, on coiffe. Et d'une coiffe, ces deux éléments sont complémentaires et nécessitent une vérification et un entretien régulière afin de garantir une bonne protection de la tête. خاص l'animateur chaque fois يقلب هذوك لي كاسك واش الكواف اللي مزيان داك اللي parfait et le calotte aussi. donc la calotte à la fois rigide c'est يكون قاصح étanche محمي et légère et conçue pour protéger le travailleur contre le chute d'objets en faisant de vie ceci. يعني خص يكون الدور تاعو يحمي، يعني خص يكون قاصح يكون parfait يكون مزيان. La coiffe est aussi important que la calotte. Il maintient la calotte au-dessus de la tête et fait office d'amortisseur. Il maintient aussi la calotte en place sur la tête et permet à l'air de circuler librement باش يتحرك مزيان. يعني ما يكونش كيزير الراس وانما كيفيكسيه بواحد الطريقه اللي كيخليه ليبر. Les casques peuvent aussi comporter une visière reliée au contour du visage, parfois au cou et aux épaules.
par une jupe étanche et souple. Avant de choisir un casque, donc انا قبل ما نختار واحد الكاسك لواحد الناس ولا واحد لوفري ولا واحد لو تيب الخدمه il faut évaluer les risques. خصنا نحدد النوع ديال الخطر اللي يوقع عليهم، عاد نحدد لهم النوع ديال الكاسك et les contraintes de la situation de travail. Les risques peuvent être donc les casques peuvent aussi comporter une visière. Désolé. Peuvent aussi comporter une visière reliée au contour du visage parfois et aux épaules pour une jupe étanche et souple. Donc avant de choisir un casque, قلنا باش نختار واحد النوع من الكاسك خصني نيفالي لي ريسك ونيفالي لا سيتوياسيون ديال الخدمه، عاد ابري نحدد النوع ديال الكاسك. لي ريسك بوفون اتر ميكانيك ولا يكونوا الكتريك ولا يكون نوع الخطر تيرميك. Donc les contraintes peuvent être liées à l'activité utilisation d'échafaudage اللي كانوا كيستعملوا الشافوداج وكيطلعوا هكا ولا لي شيل كيطلع فوق السلم و لانديفيدي لو ميم. دونك لي نورم اوروبيان شنو هما لي نورم اللي غنحترموا في هذا الكاسك؟ كاينين بزاف لي بارامتر. كاين لابسوربسيون دي شوك اللي كانت كطيح شي حاجه، لا ريزيستونس على بيتراسيون اللي ضرب شي حاجه، لا ريزيستونس على فلام، لي بوين دونكراج دو لا جوغوليير هذيك الصمته، et la résistance aux très basses températures اللي كانت درجه الحراره منخفضه بزاف. La résistance et la résistance à très haute température, résistance à la chaleur radiante et l'essai électrique. Donc la résistance à la déformation latérale et dernièrement la résistance aux projections des métaux physiques. Donc chaque paramètre من هذا خصني نشوف le casque de protection suivant les normes. كاين les normes EN 397, EN 14052, EN 812 et le EN 50365, EN 397. هادو كلهم غنقراوهم ابري اي من بعد سويفون لو بارامتر اللي عندي اللي كيحدد ليا النوع ديال الريسك. يعني انا ممكن يقول لي راه غتستعمل لي نورم ديال 397، خصني نعرف انه كيدوي على لي كاسك دو بروتيكسيون. ملي غيقول لي غتستعمل لي كاسك في لي نورم ان 812 غنعرف انه كيدوي على لي كاسك لونتيور. دونك انا ممكن نتعامل معاه غير بلي نورم. هاد القضيه تاع لي نورم غتلقاو بزاف في لي ريغل ديال اش اس او وفي لي نورم بحال ايزو 9000 ولا ايزو 14000 كلهم كيدويو غير بهاد لي نورم هادو. من بعد تيقول لي واش اوبليغاتوار خصني نحترم مثلا غتلقاو مثلا داك لابسوربسيون ديال الشوك اللي اوبليغاتوارمون فيهم كاملين. يعني خص الدور تاع الكاسك يحمي الراس، يعني باش غطيح شي حاجه خصو داك يريزيستي لي في ديال الشوك. دونك اوبليغاتوار. فاش غنجي مثلا هنا مثلا ديال لا تمبيراتور هنا غيقول لي فاكولتاتيف، يعني كان راه مزيان ما كانش راه ماشي مشكل. هنا فاكولتاتيف هكا. دونك دوك لي بارامتر كيتبدلوا سويفون لي نورم، و لي نورم كيف تناقشنا هنا كيتبدلوا سويفون لاكتيفيتي و سويفون لو ريسك، سويفون داك لو ريسك اللي عندي انا و سويفون لا سيتياسيون. على حسب انت فين كاين، واش عندك شافوداج واش خدام في لاكاف، على حسب داك النوع لو ريسك اللي كاين والنوع المكان اللي خدام فيه. Donc dans l'industrie, il existe 4 types de casques qui répondent à 4 normes. Donc les normes qui sont là, 1, 2, 3, 4. 4 تاع les normes هما اللي كاينين concernant les casques. فاش كنجي تقول لي هنا dans l'industrie, il existe 4 types de risques, 4 types de casques. Donc هادشي شفنا qui répond à 4 normes. هادشي اللي كاين. دونك 4 لي نورم مع 4 انواع ديال لي كاسك، ما كايناش شي حاجه اخرى. 4 ديال لي نورم كونسيرنون لي كاسك مع 4 ديال النوع تاع لي كاسك. النوع الاول 812 دونك هذا لي كونتيور، النوع الثاني 397. هما عندكم هنا بلا ما نعاود نقراهم، هما كاينين عندكم هنا سيفي باش تعاود تراجع ولا تحفظ غير الرقم تاع لا نورم وشنو هما الحوايج اللي كيمشي ليهم بحال ديك لونتي شوك ولا بينيتراسيون ولا غير الاول ديالو. دونك بور شوازير سا بروتيكسيون دو تيت، انا باش نحمي الراس تاع الفري، ان كاسك دو شونتي او كاسكيت لونتيير. Plusieurs éléments sont à considérer. Les deux principaux critères sont la durée, la durée de port de casque et le type de protection, et le risque ou la situation.
alors qu'ils fassent au risque en cours. Ensuite, d'autres critères peuvent entrer en compte dans le choix de son casque de sécurité, la qualité de la coiffe. Donc la coiffe كنا تناقشنا عليه هنا قلنا la coiffe هو هاد السكوليت تاع le casque. Donc la coiffe et la position de l'utilisateur des casques, donc la position statique ou là en mouvement. Premier principe هو la durée. Donc la durée du port des casques. Pour une durée de port des casques, vous pouvez opter pour une casque basique dans l'accessoire particulière. Privilégier un casque. Donc pour une durée de port de cours, vous pouvez opter pour une casque basique dans l'accessoire particulière. Privilégier un casque de chantier facile à positionner sur la tête et rapide à enlever. Donc نعطي لوفري واحد الكاسك اللي يكون ساهل باش يستعمله وساهل باش يحيده. Si vous devez porter votre casque de protection pendant longtemps, غتستعملوا واحد الوقيته طويله, un des critères de choix à considérer est la légèreté du casque. C'est يكون légère. Pourquoi هذاك لوفري يقدر يستعمل داك الكاسك ويخليه فوق راسو واحد 6 سوايع ولا 10 سوايع. Par ailleurs, si vous travaillez en plein soleil, choisissez un casque ventilé. Il est عندك الشمس. Donc si on fait le chapeau, une aération facile à régler et pourquoi pas une coiffe rafraîchissante pour travailler dans le froid et sous la pluie. Choisis un produit qui couvre l'arrière du cran et permet alors de s'écouler facilement. Un bonnet sur casque peut aussi à sa vérité. Donc le paramètre dernier est le type de protection. Utilisation et risques en cours. Si les risques sont liés à la chute d'objets ou à des projections, par exemple sur un chantier de BTP, élagage, démolition, votre casque doit disposer de la norme EN 397. C'est en effet la norme utilisée pour les casques de protection d'usage courant. Ils assurent votre sécurité dans le cas d'objets qui tombent sur votre crâne, mais ils ne sont pas destinés à assurer une protection contre les chocs en dehors du centre d'écran. يعني أنا نعرف بأن في لي شونتي ديال البي تي بي كنستعملوا الكاسك اللي عنده في النورم تاعو هو داك EN 397. تيكون لوبجيكتيف ديالو هو il absorbe les chocs. وهذا لو تيب هذا فيه دي بارامتر خصني نحترمهم. بحال مثلا هذا لو تيب هذا كاين لي بارفي في لي شونتي. دونك عنده الكران باش ما يزلقش, عنده لا سانتير باش نزيرو, عنده لايراسيون, وهي لي بارامتر ولا لي كومبوزون ديالهم راه كلهم كاينين. En complément de cette norme, existe la norme EN 812. Cette norme est utilisée pour les casquettes anti-heures. Ces casquettes ont utilisé intégrant une coquille amovible qui تتحرك. Ils assurent une protection d'un crâne quand la tête heurte un objet. Leur avantage, la légèreté, تكون légère. Le confort مريح, يعني ممكن تستعمل واحد الوقيته طويله. D'utilisation et la protection contre de petits chocs. مزيان. Le casque anti-heure ou la casquette, casquette خفيفة entière sera par exemple utilisée pour travailler à genoux. اللي تخدم على ركابك بحال الميكانيسيان او كوش تمتكي بحال بيكولاج, بلومبري, ريباراسيون طوموبيل, مينتونونس, تكون على شكل كاسكيطه واني كيدير شويه لا ريزيستانس ديال الشوك. sera également privilégié dans le milieu agroalimentaire pour sa facilité de décontamination. Il est important de bien retenir que la résistance au choc et à la pénétration des casquettes anti-heures est beaucoup plus faible que pour les casques chantier EN 397. Ainsi, une casquette de sécurité EN 812 ne peut pas remplacer un casque de protection norme EN 397. Pour une protection contre la chute d'objets et les chocs en dehors du sommet du crâne et contre toute pénétration d'une masse percutante à la lame plate, vous devez choisir un casque de sécurité haute performance norme 1452. يعني كان عندي لو ريسك وخفت من ان هذاك لو فري يتعرض للريسك, خصني نمشي للهوت نورم, شي حاجه مجهده اللي هي غنمشيو
ل 1452. هذا عنده لي نورم شويه مصغرين دونك غادي يكون bien sécurisé par rapport aux autres. Si vous travaillez dans un environnement où il y a un risque électrique, il y a le risque d'ardo, sachez qu'il existe des casques électriquement isolants et il permet de protéger le porteur contre les risques d'électrisation par contact direct. Certains casques normés EN 397. يعني أنا ممكن أوفري اللي عنده ريسك تاع الضو ممكن نعطيه كاسك suivant le norme ديال 397. Offre une protection contre un courant accidentel de courte durée maximum هو 440 فولت. يعني أحجى ممكن نستعملها هو في الكورون انترناتيف 440 فولت. Pour des travaux sur auprès du parti avec courant alternatif allant jusqu'à 1000 volts au courant continu jusqu'à 1500 volts. كاين دي كاسك اللي كيحميو حتى الشغل اكثر. لو كاسك دو obligatoirement être normé en 50365. هذا هو النورم اللي خصني نفرض على لوفري انه يستعملو الا كان كيخدم بالضو وعنده الخطر تاع الضو كثير. اما الا كان عنده غير خطر عادي هكا في الشونتي شي حاجه بسيطه غنعطيه ان 397. الا كان عنده شي حاجه مجهده عاد نعطيه ان 50365. Alors la qualité des coiffes intérieures. Il existe 3 types de coiffes pour les casques chantiers. La coiffe en plastique polyéthylène réglable à l'arrière ممكن نريقلها على حسب الراس ديال l'ouvrier. Une patch de serrage avec une protection frontale basant pour éviter d'irriter le pont de front. Le coiffe textile plus souple et plus confortable que la coiffe plastique. Il est recommandé pour une utilisation prolongée. Et dernièrement, la coiffe plastique ou textile avec une mollet de réglage à l'arrière offre quand même beaucoup plus de confort car elle s'adapte mieux à la morphologie crânienne. La position des porteurs des casques. Si vous effectuez des mouvements répétés, ajoutez une jugulière à votre casque afin qu'il ne tombe pas lorsque vous bougez la tête. Donc si vous devez vous protéger du soleil, les casques avec des visières plus ou moins longues protégeant votre visage du soleil. Dans le cas d'un casque pour monteur, évitez la visière afin de ne pas obstruer le champ de voisin au-dessus de vous. Donc ce qu'il faut retenir dernièrement, avant de choisir votre casque de chantier, répond à ces différentes questions. Combien de temps allez-vous porter votre casque de chantier? Quels sont les risques encourus, heures, chutes, objets, risques électriques? Votre casque risque-t-il de tomber pendant que vous travaillez? Position mouvement. Pour se protéger la tête contre les heures, casque anti-heure ou casque anti-heure norme 812. Pour se protéger la tête contre les chocs et les chutes d'objets, casque de protection industrielle d'usage courant, نستعملو 387, casque de protection industrielle haute performance 14052. Pour se protéger la tête contre les arcs électriques, casque chantier isolant EN 50365 ou EN 397 avec protection électrique testée. Alors انا باش نلخص لكم هادشي هذا. لي كاسك راه كاينين 4 لي تيب هما اللي كاينين 4 لي تيب ديال الكاسك على حساب 4 تاع لي نورم. كاين النورم الاول 812، النورم الثاني 397. هذا 370 هو اللي مهم، راه غيدار هو اللي كيدار في شونتي وكاين النورم الثاني 14052 والنوع الثالث هو 13087. دونك 4 اللي كاينين. هذا قلنا هو اللي كيدار في الشونتي واللي كان شي ريسك الكتريك عنده علاقه بالضوء حتى هو ممكن يدار فيه. لي كومبوزون هما هذا، كاين الكالوت، كاين الكواف، كاين السير، كاين التور، كاين الجوغيليير، وهادو كاملين كيتسموا لي زورني ديال تاع الكاسك. شنو خصك عطينا خصك تحفظ هاد لي نورم هادو، تحفظ الارقام ديالهم وكل واحد لاش كيليق. شنو عاوتاني وخصك تعرف بان راه الكاسك كيتعلق عنده علاقه بالدوغي ديال الكاسك، شحال كنديروش بزاف ولا شويه، و لوتي تاع لو ريسك اللي عندك، واش عنده ريسك تاع الضو، واش عنده ريسك تاع لو شيت، واش عنده شي ريسك هكا تحاول تحدو.
اي ديرنييرمون لا كاليتي دي كواف انتيريور، قلنا كاينين فيها ثلاثه، كاين كواف بلاستيك وكواف تكستيل اي كواف بلاستيك افيك تكستيل، يعني ميكس تيكون فيه بجوج. تقريبا هادشي اللي مهم. انا تيقول لك سو كيل فو روتونير، الحوايج اللي خصك تبقى عاقل عليهم، وانه كاين هاد لي كيسيون كيتسالوا كومبيان دو طون اللي غتستعمل في الكاسك، واش غتستعمل الكاسك واحد الوقيته طويله ولا هي شويه، كيل سون لي ريسك، شنو هما انواع الاخطار اللي غيتعرض ليها، واش عنده شيت، واش عنده واش عنده ريسك الكتريك عنده علاقه بالضوء ولا، و فوتر كاسك ريسكتي دو طومبي، واش ممكن يطيح. دونك الا كان ممكن يزلق ويطيح، خصني نستعمل كاسكيت لونتيورت ولا نستعمل كاسك افيك سانتيرو. و ديرنييرمون خصني نعرف لي نورم مهمين تعرفهم، راه تري امبورطون. خصك كوم انيماتور اش اس خصك تعرف تدوي بلي نورم، هذه مهمه باش نهنيك من لي نورم ديال لي كاسك. راه هما كاين 4 397 14052 812 و 50000 و 365 اللي عنده علاقه بالضوء هو 300.